Come dice l'amico de Muccio. Eh, Muccio mio, si nun ce provi mai, come vuoi fa' fortuna in nell'amore? Te l'ha da chiede lei. Tu fatte core, provece co' franchezza e vederai. Ecco, Muccio, er consijo più mijore che te pò da' un amico che tu hai. Proveci. E che sarà? Già tu lo sai che fra Modesto nun fu mai priore. Queste so' cose che ce vò talento. In 'ste sorte d'affari è sì contrito che tutto nasce da capì er momento. La donna, un sartarello, una bevuta, un crapiccio, una stizza cor marito, pijela allora e te la do futtuta.